Apotsi lengve abang ke neliphan si lam paklar, deng patang toklo. Neli lam kethan, arnam lam kethan ke apat ave. Puvoiphit sitame isi ke neli lam ke, arnam lam kethan kali, kache-share. Ima neli kethek, ima neli kachini lam. Laso aputhak le, nelitum asap, sang kanang, thihek pen. Athe menmen si neliphan nangpatkok. Tangte student atum ta homework kacheklem do do. Penap pine do, pulote test do ba, penap exam do, pulote arju pen, boarding house bong, ingjir le NEET exam tok de ke, non ta homework kacheklem lo, kacharli lo, lesson pen. Homework cheklemkle pulote, che-prepare pe pulote, methang aphan chesik se pulote, a-delivery abang ta asap siksak chet titi. Apotsi neli ta lason aphan chesik se tin pen lo jo. Neliphan menmen si nangpatang thamlo, puvoiphit sitame arnam si nangkangvai bon, isi ningje thap thekthedet sitame, doctor tangho, teacher tangho, ba pule, arnam lam than thek aret kali, kache-share, kachethan chimum ladak abang lo. Apotsi ladak pini angdeng kangvai pon abang ke, angjong angdengpi kethom, angdengso 31 pen 37 an. Apotsi ladak ining nangrochok alam abang ke hala angdengso 37 abang. John chapter 3, verses 37. Ladak abang ke, "He who believes in the Son of God will have an eternal life." Okay, those who doesn't believe will have no life because wrath awaits for them. Mane tam punoi ba arnam ilitum aphan, jongsi ilitum kroikre pulote, kroikre pulote arnam Hemphu Jisu henlo nangpajok abang, ilitum kroikre pulote, ilitum aphan asap lo pulote. Apotsi, neli methang testimony asonsi chethanpo, athe nanglitum ta kadokave ta chuhet hala lam ki lam kong ko ta nanglitum arnam nangdong pidunlo. Lasi laso aphrang sitame labang neli hem asor lo, ko neli jongjong neliphan sitame an kahido ha Gohpur district.